Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Чна хиве кьурвал, чун мад сеферда къадим Дербент шегьердиз атанва. Чаз малум тирвал, къе 10 лагьай июндиз лезги халкьдин машгьур, виридалай рикӀ алай артист Ибрагьимхалил Рамазанович Рамазанован къе хайи югъ я. Адан уьмуьрдин легьзеяр рикӀел хкун патал, лезги театрдин тарихдиз мад сеферда килигун патал къе чун атанва лезги театрдиз. Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва лезги театрдин чӀехи заседанийрин залдиз. Ина коллектив саки вири кӀватӀ хьана, чна чи мярекат башламишзава, чна чи къенин югъ, къенин мярекатдин тахсиркар Ибрагьимхалил Рамазанович Рамазановаз югъ тебрик авунилай башламишзава. Ибрагьимхалил Рамазанович, квез хайи югъ мубаракрай. Квез сегьнедал виш йисуз галатун тийижиз кӀвалахдай сагъвал гуй. Чаз аквазва куь коллективни къе ихьтин суварин гуьгьуьлдик алаз къе кӀватӀ хьанва, вири шад я, къе куь югъ я. Квез мубаракрай. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, Ибрагьимхалил Рамазанович еке уьмуьр тухванвай кас я лезги сегьнедал, Дагъустандин культурада вичин дерин гел тунвай кас я. Къе гьадан уьмуьрдин рекьер чна рикӀел хкида, гьам гьихьтин кас ятӀа, кӀвалахдал, уьмуьрда, хизанда, гьадан жуьреба-жуьре терефриз чна яб гуда. Гьуьрметлу тамашачияр, алатай сефердиз килигайла, къе чи жергеяр артух хьанва, абурун арадиз хтанва мад Дагъустандин халкьдин артист Агъахан Агъаханов, Дагъустандин халкьдин артист Фаризат Зейналова ва чи рикӀ алай манидар, артистка Эльмира Караханова. Амай ксар, гьуьрметлу тамашачияр, чна квехъ галаз танишрайди я ва чна чи межлис кьиле тухуда. Сифте гаф чаз гуз кӀанзава чи театрдин агъсакъал Агъахан стха квез. Ибрагьимхалил Рамазанович гьихьтин дуст я, гьихьтин юлдаш я, гьихьтин пешекар я? Къенин хайи югъ мубарак хьуй, вахъ чандин сагъвал, ви хизанда бахтлувал, ви веледра хъсан агалкьунар авай веледар хьуй, гьакӀ хьайила вахъ яргъал уьмуьр хьуй, сагъ лагьайди. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу зи багъри театрдин зи коллектив, заз лугьуз кӀанзава, за Ибрагьимхалилахъ галаз кӀвалахиз 55 йис я. 55 йисан къене за Ибрагьимхалилахъ галаз санал фу тӀуьнва, яд хъванва, ацукьнава, къарагънава. ГьакӀ хьайила Ибрагьимхалил инсанвал квай инсан я. Вичел гъвечӀирал, чӀехирал талгьана, хъсандиз вири гайи вичин лайихлувилелди вичин ролар къугъванвай кас я вири тамашайра. И чи зрителдин, халкьдин арадан адаз гзаф гьуьрметни авайди я, и гъвечӀивалдини авайди, гилани авайди я. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, дустар, театрда кӀвалах авун са кьван гъвечӀи кӀвалах туш. Театрда я зарплата авачиз, я хъсан кӀвал-югъ авачиз, гзаф четинвиле гьат хьана. ЯтӀани чна четинвилериз вири дурум гана, чи лезги театр хвена ва хуьнни хъийида чал чан аламай кьван чна зегьмет чӀугвада, къуй чи Сулейман бубадин тӀвар алай театр гьамишан вилик фирай чи республикада, чахъ хъсан кьегьал рухваяр гала, зи районэгьлияр, и Нариман Шамсудинович, Имам Замудинович ва маса гьахьтин хъсан инсанар аваз чи театрдиз еке гьуьрметар ийизва, лезги газетар кхьизва, гъил кьазва. ГьакӀ хьайила заз гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй мадни, Ибрагьим-Халил, вахчандин сагъвал хьуй, ви уьмуьр бахтлуди хьуй дуст кас, къуй вахъ мадни еке-еке ролар къугъвадай кьегьал хва хьуй. Зи рикӀел алама сифте вахт Ибрагьим-Халил Рамазанович театрдиз атай бере. За а бере гъвечӀи руш тир, чун Кандалакин куьчеда къуншидал яшамиш жезвай. Зун са спектакльдани акъудзавачир, виридаз килигиз къведай. Ибрагьим-Халил Рамазанович сифтени-сифте гьадан образ, образ неизвестного солдата. Сифте роль. Вот сифте роль. РикӀел алама? Гьам зи рикӀел алама. Ахпа уьмуьрда хьана хьи зунни атана театрдиз, зани кӀвалахиз хьана. Зазни Ибрагьим-Халил Рамазановича сифте роль гьим гана? Шарвили, зун диде, имни зи хва. Ахпа чун маллани средна къугъвана. Ну, чун гьиниз фейитӀани, виринра хабар кьада квехъ яргъид галан, яргъид галан. Виридаз кӀанда гьадаз килигиз. Ам гзаф комедиядал рикӀ алай инсан, вучиз лагьайтӀа актёрар авайди разноплановыйяр, многоплановыйяр, комедийный, трагедийный, драма, гьар жуьре. Ам гзаф комедийный жанрда авай актёр я. Гьавиляй гьам, гьа, амма жанрда авай спектаклар гьадаз виридалайни хъсан удачный жезвайди гьамиша. Ам гзаф Пётр Первыйяр, квез чизва хьи, гзаф гьахьтин ролар къугъвай инсан я, гьа вичин буйдиз килигна, талантдиз, адавай драмаярни жезвайди, гьамани вири къугъва жезвайди. Ну, ятӀани уклон гзаф комедиядал ала. Къе гьадан хайи югъ я. За куьрелди лугьуз кӀанзава хьи, за мубарак ийизва чан Ибрагьим-Халил Рамазанович, ваз генани гзаф йисар гурай Аллагьди. Вун гьамиша чахъ галаз театрда амаз хьуй. Ви кӀвачер сагъ хьуй, ви кьил сагъ хьуй, ви уьмуьр яргъи хьуй. Гьамиша чахъ галаз хьуй. Амин. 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 15 йис я зани Ибрагьим-Халил стхади санал кӀвалахиз. Чун зун атай йисалай башламишна, чун гьар спектакльда партнёрар яз къугъванвайди. Гьар спектакль чун кӀанзавайбур, адахлияр хьанвайди я, исятда язвайди я, продолжение физмайди я. Гьеле ничид мад кьван къван хъийизмайди я чун гьа ролар. Ибрагьим-Халил стха акьуллу инсан я. Зурба актёр я. Заз ам только комедийный актёр яз аквазвайди. Ибрагьим-Халил стха гьи чӀавуз сегьнедиз акъудиз авуртӀани, уже хабар авачиз инсанри капар язавайди. Гьакьван рикӀ ала халкьдин, гьакьван инсанриз трагедия эгер акъваз хьайитӀа гьана. Исятда заз мубаракиз кӀанзава Ибрагьим-Халил стхадиз хайи югъ. Къуй ваз 100 йисан, чун икӀ ацукьна, инлай чӀехи столрихъ ацукьна ваз мубаракарда, уьмуьрар Аллагьди гурай, чандин сагъвал гурай, кӀвале бахт-берекат хьурай, ви на арадал гъизвай образар мадни зурбабур хьурай, мадни халкьдин рикӀера амукьдайбур хьурай, мубаракрай, чандин сагъвал гурай. Исятда за ваз Харубегни ЦӀарубега. Зи Харубег, харуз хвейи, харудаказ тада вун за. Зи Харубег, харуз хвейи, харудаказ тада вун за. Гьар гьиниз чун фейитӀани, са гьейкал хьиз кьада вун за. Гьар гьиниз зун фейитӀани, са гьейкал хьиз кьада вун за. Харубеган яр я зун, яр я зун, яр я зун, адан чуьнгуьр тар я зун, тар я зун, тар. Харубеган яр я зун, яр я зун, яр я зун, адан чуьнгуьр тар я зун, тар я зун, тар. Эвел гуьзел вах авайди я адаз яр, ахпа чун вири гьада ярар я. Гьуьрметлу дустар, къе чи театрда лишанлу югъ хьанва. Чи неинки са халкьдин, чи коллективда чӀехи гьуьрмет къазанмишна халкьдин артист Ибрагьим-Халил Рамазановичан хайи югъ я. Заз лагьайтӀа, кьисмет хьана гьадахъ галаз сегьнейра са шумуд тамашада къугъвадай, зун а кардал гзаф шад я. Вучиз лагьайтӀа Ибрагьим Халил Рамазанович партнёр яз хъсан къулайвилерди къугъваз жезвайди я, хуш я гьахьтиндахъ галаз кӀвалах авун. Зи рикӀел алама, бязи сегьнедин чукӀвар авайди я, гьабур халкьдин рикӀелай алатдач, заз иллаки хуьруьнвияр рикӀел хкиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа зун кул гваз сегьнедиз атай вахтунда, кулунал яна шляпа алудайла, халкьди акурла рикӀел хкизва, яда кулунал гьикӀ яна лугьуз. ГьакӀ амма инал коллегайри лагьайвал, комедийный актёр я. Атана и яшдиз агакьнавайдани Ибрагьим Халил Рамазанович жергеда аваз кӀвалахзава. Ада чӀехи гьуьрмет къазанмишнава халкьдин арада. Артистдин шабагь, награда им я лагьайтӀа, гьукуматдай гайибур ваъ, сегьнедиз экъечӀна къугъвана, ата къамат арадал гъай вахтунда, капӀяр ала, гьам артистдиз виринани шад жедай кар я. Адаз гьамиша капӀ язава, хуьрериз фейи, галачиз фейи вахтунда, бурдугу гьинава, яргъи чинавалда, ада вичин зарафатарди яргъидавай я, чан стха, къакъаватда. ГьакӀ заз ина Ибрагьим Халил Рамазановичахъ галаз санал кӀвалахна, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. ГьакӀ вахъ яргъи уьмуьр хьурай, ам хизандин кьил язва. Чандин сагъвал хьурай, балайрикай, хтулрикай рикӀ архайин хьурай, ваз мадни кӀвалахда зегьмет чӀугвадай чандин сагъвал гурай, руьгь артух хьурай. Сагърай, Сайидин. Пара кьадар сагърай. Ибрагьим Халил Рамазановичаз заз къенин вич дидедиз хайи югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Квез Аллагьди сагъвал гуй, рикӀиз шадвал гурай. Квез балайрикай квер хьурай, куь хизанда жедай кӀвалахар анжах хийирлубур хьурай. Амма гафар за адаз исятда шиирдал кӀелда. Вуна кхьенва? Да, за кхьенва. Вуна кхьенва шиир. Рамазанов Ибрагьим Халил Рамазанович. ЧӀалар авун садаз тесниф, атанва са касдиз лайих. Авай вичихъ еке тарих, квез ийин за адан тариф. Шарвилидин ганвай пай, гьадахъ хьтин танни авай. КъекъвейтӀани жигъидач тай, чи виринра тӀвар-ван авай. Хъуьруьн къведа кӀанзни дакӀанз, ам акурла яргъа амаз. Сегьнедални кам вегьенмаз, капар яда тийиз акъваз. Хуш тӀебиат авай инсан, рахаз чидай, хесет хъсан, образарни къугъвай адан акурбуруз хьанва масан. Зи фикирда ама образ, ам виликдай гьамбал къугъвай. 500 манат жегьеннем хьурай, зи 20 кепек вахце лагьай. Гзафбуру кьазва хабар, ам гьинава, гьикӀ я гьалар, рикӀел хкиз вилик вахтар, халкьдиз багьа я адан тӀвар. Варзалай йиф тамашада Фекьи Гьуьсейн къугъвана ам. Харубег ва ЦӀарубега кӀани къунши яр къелеман. Тамашада Пери халум къугъвана ам образ таб-тух. Фасинеда Бурдугуд роль ам виридалай хьана артух. Мешеди Ибад, гьамбал дугъри, Гьажи Давуд, Петро Первый. Девирд гъетер Аскер Али, гьейранарна халкьар вири. 50 йис сегьнедал зарафат туш, ам зегьмет я. Гзаф алай рикӀ пешедал Ибрагьим Халил халкьдин гъед я. Чи виридан рикӀ алай Ибрагьим Халил Рамазанович, ваз къе и шад югъ мубаракрай. Квез чандин сагъвал гурай, куьн гьамиша кӀвачел алаз хьурай, чаз ви сивяй вар татурай, зун чагъзава, зи вуч ятӀани, куьн гьамиша гьакӀа кьубан яз, гьакӀа гумрагь яз, сагъ-саламат яз, чи театрда ролар къугъваз, халкь шад ийиз, чун эверимжи, гьелбетда, чун гьакӀан шад я куьн акваз. Ваз мадни, я Аллагь, дуьнья хъсанвилер хьурай, винизвилер хьурай, ви чан сагъ хьурай, гьуьрметлу чӀехи кас, чӀехи актёр. Ибрагьим Халил халу, вирида Ибрагьим Халил. Ибрагьим Халил халу, заз халу я гьамиша. Ваз къенин югъ мубаракрай. Чан сагърай. Зун пара шад я вун хьтин чӀехи актёрдихъ галаз са сегьнедиз экъечӀиз, са театрда кӀвалахиз. Ваз Аллагь Таалади яргъи уьмуьрар гурай. Чан сагърай. РикӀ шад хьурай. Аллагь Таалади акьван уьмуьр гурай хьи ваз. Ваз гьамиша хьурай, ваз гьамиша сегьнедиз гьикӀ гафар акъудзаватӀа а халкьди чи. Хизанар галаз, мукьва-кьилияр, чун вири коллектив галаз. Вун чӀехи бахт авай инсан я, зазни кӀанзава бахтуникай. И яшда вун кӀани къени гьина реклама акъатайтӀани лугьузва хьи, Ибрагьим Халил галан. Ибрагьим Халил галан лугьузватӀа, вун къени чи тамашачидиз кӀанзава, тамашачидилай пара чаз кӀанзава вун. Ваз яргъи уьмуьрар хьурай, чан сагъ яз, рикӀ шад яз, чун вири галаз. Сагърай чи манидар. Чан сагърай. Къе и къе чаз къе чи театрда чӀехи сувар я лагьайтӀа жезвайди ман чаз, эхь, язва. Чи рикӀ алай Ибрагьим Халил Рамазанович, къенин и шад югъ, къенин куь дидедиз хайи югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава за. Квез чандин сагъвал, гьамиша икӀ иердиказ, жегьилдиз. Ва чна, и шар чна хабарни кьазвай туш чна. Квез чандин сагъвал гурай. Куьн чи арада чахъ галаз яргъи йисаралди хьурай, я Аллагь. Чна гьамиша чун рушар, чун ацукьай вахтунда чахъ тӀимил ама исятда чи театрди абур я, ингье инал алай чи Ибрагьим Халил стха, Агъахан халу, чи Абдул Габибов къе инал авач. Чахъ гьамади къе чи вири чӀехибурукай, фадлай кӀвалахзавайбурукай къе чи арада са гьа пуд я. Аристократ. Чпиз яргъи уьмуьр гурай, гьа Ибрагьим Халил стхадихъ галаз къе инал алай чи Агъахан халудизни, гьа Абдуллазни, гьабуруз яргъи уьмуьрар гурай, я Аллагь. Гьабур чи абур я, гьабур чаз ракӀ ахъайнатӀа театрдиз, чи театр чаз ацӀай хьиз жезвай. Чна гьамиша акъудзавай. И зани зун атай йисалай кӀвалахзавайди я Ибрагьим Халил стхадихъ галаз. Зун студентдин роль гьадахъ галаз къугъванва, гьам Шарвили, зун гьадан кӀани руш тир. Экуь къугъвана зун. Мад гьадалай гуьгъуьнайни чӀехи гзаф тамашайра къугъвана. Я къугъвани хъийида Аллагьди гайитӀа. Пара кьадар сагърай, Эльмира Къараханова. Вун чи лезгийрин дестек я, действительно. Гьар са межлис, гьар са мехъер, мел чи къурмишзава, чи Фаридахъ галаз. Чи мелерал абур гъизва, чи мехъерал абур гъизва. Куь чан сагърай, куь сендин рикӀер я, куь чи жигер я. Сагърай куьн. Ибрагьим Халил Рамазанович заз чиз фадлай я, аял чӀалай заз чизвай артист я, халкьдин, ам рикӀ алай артист я. Зун кӀвалахал атайла студентствода гьадахъ галаз къугъвана, гьадахъ галаз иштиракна сегьнеда. Амма халкьдин артист ва амма сегьнедин муаллим я лагьайтӀани жеда, вучиз лагьайтӀа сегьнедал экъечӀайла чаз дуьз тийизвай шей чна чаз ада гъавурда твада, гьикӀ ийидатӀа, гьикӀ къекъведатӀа, гьа чаз ихьтин генани зигьин кутада ихьтин чаз. Интерес жеда гьа Ибрагьим Халил Рамазановичахъ галаз. ГьакӀ хьайила Ибрагьим Халил Рамазанов, заз лугьуз кӀанзава, ада генани чан сагъвал хьуй, рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава Ибрагьим Халил Рамазановичаз. Генани чи тамашачияр, чи халкь, лезги халкь ада гена ихьтин мягьтелардай, шадардай ихьтин ролар къугъвана чи рикӀин мурад я. ГьакӀ хьайила Ибрагьим Халил Рамазанович, чан сагъвал гуй, рикӀин сидкьидай мубарак. Чи райондин эгьли Руслан хъсан перспектива авай, хъсан жегьил артист я. Ну, адан гьеле гзаф хьанвач, ну, къверда, амма чухсагъул жеда, хъсан артист жеда дихъ. 11 йиса къене зун ина кӀвалахайдалай кьулухъди сегьнедал къугъвайди я Ибрагьим Халил Рамазановичахъ галаз. Ахпа ам чаз дуст хьиз я ман, чалай яшарал чӀехи ятӀани, буба хьиз, халу хьиз, дуст хьизни, вири патарихъай я, поддержкани гуда, зун пара шад я гьадахъ галаз сегьнедал санал къугъун. Чаз са спектакль авайди, «Вун я зи диде». Гьана зун адахъ галаз хкӀизма гила. Сегьнедал за гьада са гафар лугьудайла, заз жуваз са жуьре жеда. Зи рикӀиз кӀанда актёр я гъвечӀи чӀавалай, за идахъ галаз кикӀиз сегьнедал гьикӀ къугъун лугьуз. ГьакӀ хьайила багъишламиша. Исятда за валай вагай я багъишламиша тӀалабзава. Чан сагъвал гурай квез. Гьамиша куь кӀвачел хьурай. Сагърай куьн. Гьелбетда, партнёрар хкӀиндайди я, авторди гьикӀ ганваз хьайитӀа, гьа гъвана кӀанзавайди я ман. Гьану, ам чи дах я, ам чи халу я, ам жезвач ман. Ви партнёр я. ГьакӀ хьайила, сагърай вун, чи театрдин, лап театрдин хас хъсан актриса я. Ну, гьамиша ихьтин сусан роль авай ихьтин гуьрчег. Сагърай вун, зурба успехар хьурай. Чи гьуьрметлу ва играми зурба кас чи театрда, Ибрагьим-Халил Рамазанович, квез къенин куь югъ, куь хайи югъ мубаракрай. Квез Аллагьди чандин сагъвал гурай. Куь балайрикай рикӀиз регьят хьана, куь сивел гьамиша хъвер хьурай. Заз лугьуз кӀанзава, зун 12 йис я театрда кӀвалахиз, сифтени-сифте сегьнедал экъечӀайла Ибрагьим-Халил Рамазановичахъ галаз. Заз, дуьз лагьайтӀа, кичӀеда. Вучиз лагьайтӀа ихьтин зурба тӀвар-ван авай актёрдихъ галаз зун сегьнедал экъечӀна, яраб за гьа дуьз къугъваз жеда жал, яраб за дуьз лугьуда жал, рахада жал лугьуз рикӀе кхьиз жеда. Ну, санал сегьнедал экъечӀайла, заз регьят хьана. Заз гьакьван регьят тир гьада рахунра, гьада репликаяр чаз гайи вахтунда, зун уже жувалай хабар авачиз дуьз къайдада рахун образда гьатзавайди я. ГьакӀ хьайила куьмекни хьана, куьн гьамиша чи халкьди кьабулнава. Сегьнедал экъечӀайла гьи образда аватӀани чин тийиз чи халкьди къарагъна капӀ яра. Лайихлу гьуьрметдиз, къиметдиз кас я. Куьн гьамиша, я Аллагь, чи лезги халкьдин рикӀера аваз хьурай. Куьн гьамиша сегьнедал алаз хьурай чахъ галаз. Яргъи уьмуьр гурай, чандиз сагъвал аваз, рикӀе шадвал аваз, чи далудихъ квехъ зун гала лугьудай кас хьурай, я Аллагь. Чухсагъул квез. Чан сагърай ви, ваз мадни зурба образар гъана, вахъ ахьтин гьевес хьурай, вахъ чанда къуват хьурай. Ва вун гьамиша чи лезги сегьнейра гъваз, чи халкь вилик, халкьдиз гьуьрмет ийидай, халкьди рикӀ шадардай гьахьтин чӀехи артистка хьурай. Вири хъсан гафар, чими гафар лагьанва, мад зун гила икӀ повторяться жедач, мад зи гафарни гьабур я. Ибрагьим-Халил Рамазанович, ваз къенин югъ, хайи югъ мубарак хьуй. Ваз только и возрастда только здоровье желаю, чан сагъвал, чан сагъвал. Садрани чан тахьуй вун, вун ви хизандин кьилел хьуй гьамишанди. Зун кӀвалахал и атана театрда авазни 10 йис я. Зи сифте роль Ибрагьим-Халил Рамазановичахъ галаз къугъвайди чун, атӀа Чехован предложениеда. Да, Степан Степановича образ къугъвазвай тир. Зун Иван Васильевича. Очень приятно. Ихьтин, гьикӀ лугьун, ихьтин талантливый инсанрихъ галаз кӀвалахиз регьят я, на самом деле, сегьнедални. Вучни хъсан инсан я, мад ихьтин чӀуру ихьтин са аман заз ван атай туш за 10 лет ина кӀвалахиз. ГьакӀ мадни чан сагъвал гуй, мубарак хьуй ваз. Рамазан стха, заз лугьуз кӀанзава, инал и чи гьуьрметлу коллективди икьван гуьзел гафар лагьайла, просто акьван шад гафар рикӀел къвезва хьи, алай вахтунда чи театр гзаф хъсан хьанва, гьуьрметлу хьанва, сад-садаз гьуьрметзава. Чаз артист фонд аваз Москвада, Динар Мурадиновадин еке зегьмет аваз, постоянный куьмекар гузва, путёвкаяр гузва, ингье мукьвара чи Майя Виктория заз ама Йолигъа санаторийдиз физва Москвадиз, ва маса Москва анрин санаторийризни физва чи вири коллектив. ГьакӀ хьайила, действительно, икьван багъри михьи гафар лагьанва. Къуй чи театрдин руководителарни сагъ хьуй, Динар Мурадиновна атайдалай кьулухъ театр вилик фенва, театрдиз гьуьрмет хьанва, гьакӀ вири патарихъай хъсан кӀвалахар хьанва, Чаз заз чиз мадни хъсан кӀвалахар хьана кӀанда. Сад кьведалди за лугьуз кӀанзава, Ибрагьим Халил, сифтени-сифте за культпросветда кӀелдайла, Кьасумхуьрел язвай директор Дома культуры. Чун гьаниз практика жез ракъурнавай учебно-производственный, гьа вадиз сифте акурди заз. Ахпа чна Бакуда кӀелдай вахтунда Ибрагьим Халил иниз са гзаф тӀалабунар аваз Багъиш Мустафаевича галаз хтай тир. ГьакӀ вахтунда рагьмет гайи Абдулбари халуни чи рикӀ алай драматург, рикӀ алай писатель яз, чаз гзаф тамашаяр эцигайди я. Гьада тамашада чаз къугъвадайла, как будто чун гьа тамашадин къене аваз, гьада кхьенвай гафара вири мана-метлеб аваз къугъвазвайди хьиз жеда. Къуй генани шадвилер хьуй, гафар хъсанбур хьуй, чи молодёжь алай еке дережайрив агакьрай, чи театр чи республикада виридалай вилик фирай, чи театрдин далудихъ достойный инсанар галазва, театр хуьзвай. Азиз тир коллегаяр, куьне заз, куьне зун гзаф шад авуна къе. Куьн Аллагьди шад авурай. КӀвалера гьамиша берекат, адалат, гьуьрмет куьне хьурай. Къуй куьне исятда къвезвай, квез кьазвай образар мадни чи халкьдиз хуш жедай, чи халкьди кьабулдай, чи халкь рази жедай гьахьтин цӀийи образар гъиле гьатна куьн. Куь дережа мадни виниз хкаж хьурай. Куьн образ, куьн гьазурзавай гьар са образ чи халкьди зурбаз кьабулдайбур хьурай. Амин. Гьахьтин гьевесар ава. Букар лагьана исятда, лагьана вичин гафар, вичин гафар лагьана за, чна пара кьадар сара, ам чи помощник режиссёра я, ну, кӀвалахзавай касди, ну, хъсан перспектива артист я. Адаз авазва са вуч ятӀани ихьтин, и комический формада, муькуь фикирна лугьудай, автордин замысел дуьз агакьардай ахьтин зигьин авай кас я ман. ГьакӀ хьайила ахьтин абур чна ина Руслан, абур чна хвена кӀанда. Чан сагърай. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чи юлдашар чна рекье туна, исятда чун къенин чи игит, къенин йикъан игит Ибрагьим Халил Рамазановичахъ галаз суьгьбет тухуда, чаз адаз гуда са шаледа авай суалар авазва, чаз адакай ван атана кӀанзавай гафар, гьадан фикирар чир хьана кӀанзава. И кӀвалахдихъ эгечӀдалди Ибрагьим Халил Рамазановича вичи са гаф лугьуда. Ассаламу алейкум, азиз тир райондин эгьлияр. СтӀал Сулеймана райондин кьил Саид Мусиновичаз цӀийи хкяна къуллугъ за рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй адахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, хизанда садвал, уьмуьр бахтлувал хьурай. Къуй адан кӀвачихъ чи район вини дережада аваз хьурай. Къуй чи райондин эгьлияр гьар са шейинихъ, гьар са суфра къени хьана, девлетар бул хьана, вириниз тӀвар-ван гьатзавай республикада чи район хьурай. Сагърай, Ибрагьим Халил Рамазанович, куь гафариз зани зи патайни амин лугьузва, къуй чи райондин цӀийи кьилиз, адан кӀвачихъ берекат артух хьуй, чун адахъ ягъан ийизва. Гила чун хквезва квел, къе куь хайи югъ язва. Куь 24 йиса яшда аваз лезги театрди сифте кам вегьена. 46 йис тир вахтунда квез Дагъустандин лайихлу артист лагьай тӀвар гана ва 56 йис хьайила квез Дагъустандин халкьдин артист лагьай тӀвар гана. Ибур куь карьерадин дережаяр я, кӀарцӀи, лугьудайвал, гурари, кӀарар я. Гьадалайни квез Дагъустандин гьукуматди Шарвилидин рольда кьуна 95 лагьай йисуз гьукуматдин премия гана. Ибур еке куь кӀвалахдиз ганвай къимет я. Къе чаз инал акуна куь юлдашри, кӀвалахзавай дустари квез гьихьтин къимет гузватӀа. Чи фикирар гьам я, дугъриданни куь чи лезги искусстводин, лезги культурадин мягькем дестекрик сад я. Чна куь чахъ хьунал дамахзава. Зи рикӀел, тамашачи яз, куь сифте роль, белки туш жеда, куь Бурдугул Табугва лугьуз, гьам зи рикӀел алама, сюжет рикӀел аламачтӀани, гьа вадед куь чи рикӀел ацукьна, гьадалай кьулухъ заз куь акурла, зун са арадиз къведалди. Ваз чизвайди, ваз чизва грузинский автор. Ахпа гана Гьамбал, Пётр Первый, Шарвили, Маланистин квез ахьтин роляр, 200-ахъ агакьна, 200-дилай артух авазва. Куь ихьтин, гзаф ихьтин девлетлу кас я. Куь сифте ролрикай рикӀел хтана кӀанзава, куь лезги театрдиз гьикӀ лагьана акъатайди ятӀа чир хьана кӀанзава. Зун, ма квез чизва, 69 лагьай йисалай, 69 лагьай йисуз 100 йис юбилей Сулейманан, зун язва, амма гьана тамада, зун язва, зун гьа кьил тир гьана, гьа концерт тухудайла, ада тӀварни язва тир, «Литературные композиции в садах Касумкента», гьакӀ кхьенвай тир ам. За тухвана гьа мероприятие 100 йисан. Ахпа гьана, гьа 100 йисан мероприятие тухвайла чи ана атанва чӀехи сагьибар, режиссёрар, актёрар, абур. Абуру виридаз акунва за гьикӀ тухузватӀа сегьне, образар. Абуруз эхирдай бегенмиш хьана, заз кьисмет хьанва чӀехи лезги театрдиз атун. ЧӀехи театр, чаз авай са лезги театр. Зун 69 лагьай йисуз майдиз атанва иниз. Къе зи сегьнеда гъваз 53 йис хьанва. Муькуь армияда хайи абур хкудайтӀа, ана пуд йис, пуд йисуз зун Германияда хьана. Абур хтуртӀа, 56 кьван ийизва. ГьакӀ хьайила, гьадалай кьулухъ зун эверна гъанва лезги театрдиз, лезги театрдиз зав сифтени-сифте гъанва, Багъиш Мустафаевич Айдаев авай тир чи РСФСР-дин лайихлу артист. Гьада зав гъана са ихьтин хъипи хьтин тетрадь, ада кхьенва Сердер лагьана. За мани ам амучир. Ам лагьана Сулейман бубадин, ам тамаша эцигзава чна столетиедиз инани, 100 йисуз. И ваз гузва роль. Хъсанди дикъетдал кӀела, хъсанди образдин хабуна гьата, гьада хьиз лагь, хъсандаказ гъугъ. За мад икӀ лагьайла, за къачуна роль, гьам зи сифтегьан роль. За гьадалай къачуна камар гьина къенин къалди. Театрда кӀвалахзава. Ахпа гьакӀ хьайила, ни исятда аквазва ам, СТД-дин, Союз театральный деятелрин, ам, член яз зун 50 йис хьана. Им Калягина. 90 лагьай йисан апрелдиз заз СССР-дин лайихлу артист лагьай тӀвар гана. 95 лагьай йисан 19 лагьай июлдиз закай Дагъустан Республикадин гьукуматдин премиядин лауреат хьана. Шарвилидин образар. 2004 лагьай йисан 18 лагьай августдиз заз Дагъустан Республикадин указдалди халкьдин артист лагьай тӀвар гана. Зун къе дидедиз хайи югъ я, заз чизва. ГьакӀ хьайила, къе зун дидедиз ханвай югъ я. 10 лагьай июнь, 44 лагьай йисуз. И май, июнь, за фикирзава, вири артистар, композиторар, ихьтин, вири ихьтин зурба яратмишзавай, ихьтин зурба абур я. ЧӀехи ксар ханвай ам ва. Шаирар абур, чи, инал, исятда мукьвара, 1672 лагьай йисуз ханвайди Пётр Первый майдиз. 9 майдиз, 9 июндиз. Зун исятда ханва. ГьакӀ хьайила, зун ахпа гьадалай кьулухъ Пётр Первый гъана, Пётр Первый гъайила сифте, сад лагьай Пётр. Заз театр, за Гьажи Давуд гъайила хуьре, заз Радик Ризвановича гана усадьба. Агьа. Хуьре. Агьа, Пётр Первый гъайидай. 10 сотых. Са ягъа хьана ма. Муькъве хьанатӀа, дустари лифиз хъсан жедайди. Ам дияр са стӀалрик кьетӀени хьана. Ахпа гьадалай кьулухъ зун гъана, Шарвили. Шарвили это эпос зурба. Ам за лагьана сад лагьана къугъвада зун. На лагьана къугъвада. Ахпа къугъвана зун экуьнахъ, чун зи кеспи экуьнахъ экъечӀна, экуьнахъ гьазур хьана, физвай тир сятдин 6-даз авни Ахцегьиз. Эпосдин юкъуз. Фена иридаз, муьжуьд зураз зун экъечӀзавай тир келледиз, гьана за кӀелзавай тир абур. Гьадан веси. Ни веси за кӀелиз, за лугьун. Шарвилидин веси. Чи чил, чи халкь, са чӀавузни пайи паяр жемир куьн. Я йифизни, я юкъузни чара хьунал къвемир куьн. Куьре, Къуба, Ахцегь, Рутул, ЦӀахур, Агъул, Хинелуг, Табасаран, Удин, са къул, са суфра я, гьа са муг. Куьн лекьер я, са муг чӀехи ийизвай кьван. Эгер куьн тахьайтӀа са рекье вири, жеда жуз луькӀвер хьиз, тӀуф яда квез, гатада куьн, ийири, тийири квахьда куьн, акӀида пис кьарада куьн, рикӀера кичӀ гьахьда куьн, куьн санал хьухь. Сада садаз гьуьрмет ая, хатур хуьх, хийир, шиир арада аваз лезги чилин абур хуьх. Лезги чил куьн патал фу, яд, гьам алукӀдай партал я. Лезги чил им куь кьуьд, гад, куь къанажагъ, кеф, гьал я. Масадбуруз агъавал ийимир, квез агъавал ийиз тамир, хуьх гьар сефер инсанвилин багьавал. Куь алакъа инсанрин рикӀер даим шад ийиз, куь алакъа эллерин рекьер вири сад ийиз. Лазим хьайи къуз зун гьазур я куь къуллугъдал, дарда гьатай береда жеда халкьдин буйругъдал. Халкьдин фикир сад хьурай, рикӀин мурад фад жеда, маса чара амач квез, сад хьайитӀа, шад жеда. Дарда гьатай чӀавуз заз пуд сеферда гьарагърай: Шарвили, фад агакьа, лагьана зи суракьра. Чухсагъул, Ибрагьим Халил Рамазанович, дугъриданни, Шарвили чи вири я, гьам чи бине я, гьада чи рикӀ хкажзавай чи лезгивал, чи милливал садзай ярж я. Куь, инал лагьайвал, куьнени лагьайвал, са асирдин са паюнлай гзаф лезги театрдиз куь уьмуьр бахшна, квез гзаф режиссёрар гьахьна чи инал куьне тӀвар кьур Багъи Шейдаев, Эсенллагь Наврузбеков, исятда цӀийи руководство Казбек Думаев, Динара Мурадиновна Эминовна, дегишвилер, гьакӀни куьне кӀвалахна Мурадхан Шемсикъухмазоврихъ галаз, Абдулкъадир Сайдумов, за чиз, Къумбай Рамазан, Расми Жабраилов, за чиз, гьахьна куьне кӀвалахна, за чиз, яни. Гзаф ксар, виридан тӀварар чна, гьелбетда, чаз кьаз жедач, чпин тӀвар тунвай ксар. И актёрдин пеше гьихьтин пеше, четин яни? Бязибуруз аквада куь гьамиша мехъерикайбур хьиз. ГьакӀ лугьузвайди. Жуван суьгьбетда заз пешекарвал кьве паюникай ибарат лугьуз кӀанзава. Кьве паюникай. Сад рикӀ алай пеше ава. Муькуьдни жуван хизан хуьн патал. Са кеспи хьуй лагьана ийизвай пеше. РикӀ алай пеше мажиб тӀимил ятӀани, варцаралди вун кӀвал, хизан таквазваз хьайитӀани, жезвач, кӀвализ жезвачтӀани, дарвилер акьалтзаватӀани, намуслудаказ кьиле тухуда. Эхь, уьмуьрди вири зидвилериз таб гана, вун рикӀ алай пешедивай яргъа жедач. Гьавиляй заз актёрвилин пешедал рикӀ хьун лазим я лугьуз кӀанзава. ТахьайтӀа вахтар, девирар вуна бада кечирмишда. Театр зи кӀвални я, театр зи хизанни я, за кӀвалахзавай чкани я. Ам галачиз цавай ишлемиш жедач. Вучиз лагьайтӀа чун вердиш хьана. Чун ина экъечӀна исятда кефер авачирла са къене тӀерди кӀвале хьайила, чун ам жезва. Мадни нормально куьмек гудач. Чаз атана ихьтин са мероприятиедиз килигайла, са хъсан тамашадиз килигайла, чи рикӀ ачух жезва. Чаз и жуван ярар-дустар, жуван ихьтин гъвечӀи исятда кӀел акьалтнавай артистар, жегьилар акурла, шад жезва, флан касдикай, идакай жеда хьтинди хъсан артист фикирзава, ида автордин замысел хкажзава, вичин дуьздаказ тухузва, идакай жеда хьтинди, гьакӀ абур ваъ. Пустой я, гьакӀ хьтин тар. Куь сифте муаллим вуж? Куьне сифте муаллим заз эвернавайди Багъиш Мустафаевич Айдаев. Гьам зи сифтегьан муаллимни я, зи сифтегьан режиссёрни я, ам вири Лезгистандин тӀвар-ван авай режиссёр я. Ахпа, ана ахпа гьана кӀвалах хтана Москвада, масана къвез хьана абур режиссёрар, Лезгиз тамашаяр. Ну, заз, зун бегенмишзавай, заз зи къугъун, зи ацукьун-къарагъун, зи аку гьа сегьнеда бегенмишзавайди чи кьилин режиссёр Багъиш Айдаев тир. Ахпа гьакӀ хьайила за исятда за ам кхьенвайди. Са зарафатдин ам бендерни. И дуьньядал мугьман я чун вад йикъан. Кьисмет вуч я? Вуч кхьенва инсандиз? Гьуьрметлу хьун, ипак чилел са гел тан, вирибуруз истеклу яз хъсандиз. Артист я зун, зи пеше заз масан я. Чи сегьнейрай шадриз кӀанда заз гьар сад. Чини хвер квай инсан гьикьван хъсан я. Къуй гьамиша куь гуьгьуьлар хьурай шад. Ну, куьдахъ рассказар авайди. Гьа рассказар за исятда ваз са кӀелда. Ассаламу алейкум, чан хва. Яда, и суьруь неди? Ам директорди хадин. АтӀа ам неди? Главбухтер бахадин. АтӀа суьруь неди? Хуьруьн совет кавхадин. АтӀана аквазвайди неди? Аминат хцин халадин. Ва ими хуьруьн совет кавхадин. Ва колхоздибур гьина лугьузва? Фермада ава цӀахадин. Ими Абдулбари муаллим рагьмет хьуй, гьада рассказра заз гьатна. Куь юлдашдин лагьана, куь гзаф ихьтин комедийный актёр яз лугьузва. Чаз куь къаматда, куь ихьтин гзаф драмадин да лугьуз кӀанзава заз, трагедиядин актёр хьиз аквада. Куь зарафатрик гзаф катун, куь ихьтин сефилвилер авай кас хьиз аквада, куь ихьтин философдин акунар авай хьиз, зи кьатӀунрай заз гьакӀ аквада, квез гьахьтин ролярни авачиз туш. Авани гьахьтин роль? Март, май, июнь гьахьтинди хьи. Гьахьтин ролар рикӀел авани ихьтин, сада комедийный роль. 80 лагьай йисарин абур я. Драматический роль. Ахпа гьабур, ну, ана исятда ам вуч тир лугьузва, Мустай Кериман варз, Мустай Кериман варз кьуриз физ сахьтин ам вадир пел ама эпизод такой. Гьарда вичин кьуьруькар гвай неречӀар. Саламатдиз мез хуьн патал сиве куьн, битавдиз кьве жерге ава сарарин. Чун кваз кьамир, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Ахьтин гафар ихьтин, ахьтин философский гафар авайди я гьа пьесада зурба. Квез ихьтин гзаф ролар авазва гьар жуьредин, куь ихьтин гьар жуьре гзаф планрин актёр я ман, гзаф, виринра куь хъсандиз кьабулзава инсанриз, инал лагьана куь акур бес жезва чи халкьариз, вирида капар язва. Куьне гьакӀни кинодани иштиракна, кинодин роларни авазва чаз. Виликамаз чун таниш хьана куь биографиядихъ, куь яратмишунрихъ. Гьа вахтни рикӀел хкин, куь фильмографияда гьихьтин ролар хьана, куь гьихьтин режиссёррихъ галаз, гьихьтин киностудийрихъ галаз куь алакъаяр ава? Чун и, зунни и ГъвечӀи Бадров, рагьмет хьуй, ама Царство Небесное, ама вот ана акатна хьи. Сергей Бодров, младший. Младший. Ама ГъвечӀи Бадров. Ахпа зунни гьада, уни Хуучинский водопад кӀаник, ам ахъайна тушёнкаяр тӀуьрди я. Ахпа чун гьанал бубадихъ таниш хьанай, ама чӀехи Бадровахъ галаз. Кавказская пленница. Кавказская пленница, гьана. Чун ана, ахпа чаз ам кӀвал хьана, са яц квай араба, ам фена чун Табасаранри ана жагъурна, са жагъана чаз. Ахпа и яцни чна ам кягъайла, лаш кягъайла фидай тушир. Ахпа са арада лагьана, и ам токди ам ийидайвал, сядайвал. КӀвачера инсан. Ахпа ам, яхцӀи ам гъана, Сягъайла ахпа фена. Эминан яц хьтин тир ман, тумакь яц. Араба фена. Ахпа атана зи и арада, зи винел атанва ам. Бронетранспортёр. Тана. Зун ина кӀан тир. Ну, ам ки, ихьтин, ам туькӀуьрна, аюх хьтин туькӀуьрна. И фейи ма, амма бронетранспортёр, ва, вуна атана зав. Ам гьа, гьана гузвай ихьтин. Ахпа сарла за ам кӀватӀзава хизандиз, хтӀуьз, магьсул кӀватӀзава. Векьер яна арабадиз зун хквезва, заз лугьузва, Мадрава. Килиг лугьузва, има автомат. Калашников автомат. Ида килиг прямой зи объектив я мирда. Ахпа зунни зи хизандихъ галаз хкведайла, и векьерихъ чуьнуьхнавайди я за автомат. Ну, ахкъудна автомат ина. Магазинда авай кьван патана вири яна. Вири. Не, векьерихъ яна. Конечно, яна пуд йисуз Германияда армияда хьана хас, за автомат, ам тир, старший стрелок ефрейтор тир. Тем более снайперди ам точно яза. И шикилар аквазва, Афганистанда хьайи вакъиайрини гьахьтин квезни ихьтин къачунвай, лентиниз къачунвай чкаяр, Афганди вакъиаяр. Ахпа Афганди чун ина за гила мукьвал алай чкайрал хьиз хьана. Тухванва атӀа Буйнакскида, на, ду сада са чуьллер ава са, кӀелиз. Авай кьван бронетранспортёрар, данал девеяр, гьана авай кьванбур акъвазна, акъвазна, гьана. Заз лугьуз афган чӀалал рахаз. Заз лезгидал рахада, абуру чизвайди хьана, ну, рахаз афган чӀалал, дубляж я. Ахпа, гьа, кван хьана. Желательно гьа фад ганатӀа роль, афган чӀалал чирнатӀа, мани хъсан жедайди. Зи рикӀел хквезва чи Дербентдин 2000 йисан юбилей къейд ийидайла, Дагъустандин гьукуматдин заказдалди Дагъустандин халкьдин артистар желб авуна, ихьтин кьисаяр кӀватӀна, ихьтин фильм ава. Гьана куьне лезги чӀалал лугьузва, амма кьиса Иса пайгъамбардикайни жумжумка. Гьа, амма гьадан абур гьикӀ хьайи тир, гьадан кьиле вуж акъвазмай тир? Кьиле Абдулла Латипов. Да, Абдулла Латипов. Гьада ганвай тир указание, адаз, Министерство культурыдиз, гьада чал гана урусдал, чна таржумана лезгидал, за таржумана лезгидал, ахпа чун фена авани хурариз, чун вадена. Сниматьнавайди атанвайди, Москвада атанвайди, сниматьнавайди. Амма вири хьана, гьар са миллетди вичин чӀалал хьана. Авар авар чӀалал, дарги, кумик, лезги, вири гьар вичин чӀалал я гана гьабур монологар. Ана. И йикъара чун иниз гьазур жедайла, квехъ галаз таниш жез, инал гуьруьшдиз къведайла, Гуьлера Айдунбековна Камиловади рикӀел хкизва, гьа вахтунда авайди я, гьа РГВК-да кӀвалахзавайди. Ахпа ада лугьузва, квекай чи ихтилатар хьана, амма чи лезги актёррикай виридалай ихьтин вилик квадай персонаж лугьуз квек тарифарзава, ахпа гьа вадеди московский режиссёр Леонид Рыжкова куь тарифар ийизвалда, атайбурукай виридакай хкат хьана, куьне гайи текст сад лагьай сеферда къачун кӀелна лугьуз. Леонид Рыжков, да. Гьахьтин ихтилатарзава, гьамани куь характер атӀабуруз килигайла, вахт тӀимил тир вади, гьаман. Ну, хъсан проект тир гьама. Ахпа гила ахьтин. Чаз гьакӀни чизва куь шииратдал яргъа тушир кас, куь цӀарарни чаз куь са интервьюда акуна, куьне куь кхьенвай Нефс шиир хъсан кхьенва. ГьакӀни лирикадин шиирни квез авазва. Яб гайитӀа, пис жедачир хьи. Ина ихьтин тӀвар ама, Дагъустан. Ша, азизбур, мугьман хьухь чи дагълариз, зарб вацӀариз, къайи дагъдин ятариз, экъечӀа куьн кьезил михьи гьавадал, темягь фида цуьквер алай чигедал, Аламатдин дагълар авай Дагъустан, хва жамжамдин рангар авай Дагъустан. Дагъ ва аран элкъуьрнава багълариз, килиг жумарди дагъларин халкьариз, уьзуьм ва хъвад шуьхвер, пӀини ич, анар, кӀвадиз девлет ацӀурзава планар. Аламатдин дагълар авай Дагъустан, ширин емиш багълар авай Дагъустан. Яргъи чуькӀуьч чӀинин куьк лапагар, периш векьин гуьзел къацу яйлахар. Гьажи бугъда, нехни, къуьл, мух, никӀера, ава залан кьилер гьатна куьнера, аламатдин дагълар авай Дагъустан, хазинадин гьамбар авай Дагъустан. Къе гьар са кас дидед чӀалал рахазва, чи чӀаларин гъавурда накьазва. Къуй виридан кефер, гьа кефер гьалар кумбар хьуй, чун кӀанибур гьар са пипӀе самбар хьуй. Аламатдин дагълар авай Дагъустан, кьуд пата чаз дустар авай Дагъустан. Ина заз чи хуьруьз хьана, Салам хуьр. Салам хуьр хуьр. Салам хуьр хуьр, азиз ватан, ви гьар са пипӀ я заз масан. Ви Давудан муьгъ, Палас чӀехи, Чирагъ вацӀни гзаф пехъи. Кьве къубуни шагьдамарар, юкьва авай зар камарар. Къацу тӀулар мехмер атлас алукӀнавай къацу либас, женнетди хьиз гьатна багъда, зи Кур хуьр, вун ава чагъда. Ширин емиш багълар ава, зегьмет кӀани халкьар ава. Райондизни вун я ариф, ви пӀинийрин ава тариф. Чан зун хайи диде ватан мадни хьурай вун авадан, берекатар бул хьурай вахъ, мал-къарадин дул хьурай вахъ, девлет галаз зул хьурай вахъ, банкарани пул хьурай вахъ. Азиз Кур хуьр, вун заз я кӀан, вун зи кьеб я, зи рикӀ, зи чан. Лайлай агъа диде я вун, за кам къачур бине я вун. Кьве мектебдин дараматар, илимдин аманатар. Докторар бул, алим ава, са шумуд виш муаллим ава, гьар са хва я ви са даях, халкьдин артист я ви чӀалахъ. Гуьзел рушар я ви куьмек, гьар са чӀагъа я са мелек. Гъил ачух яз хьухь яшамиш, девлет жегьил вун яшайиш. Къе вахъ бул тир дустар ава, рикӀ шадардай тостар ава. Мугьман кӀани, ният кьани вун хьтин хуьр мад авани? Экуь цавни чими рагъ хьуй, гьар хизандин кефи сагъ хьуй, мадни зи хуьр хьурай вине, чан зун хайи ери-бине. Нефс. Им зи Алибек Фатахов рикӀел кьван, гьа формадай кхьена. Нефс. Яман шей исятда нефс. Исятда гзаф гьада, гзаф кьетӀ гузва чи гьукуматдин даже. Нефс. Бес, бес, бес. Нефс, нефс, нефс. Тербет мус хьуй квез. Нез, нез, нез. Усалдал хъуьрез. КӀеве турла шез. Амай чӀавуз ас, гьукумат я бас. Виш къачуз жуваз вахъ гузва абас. Демократиядин цӀапурда лаш тваз хьанва куь вердиш, виш, виш, виш. Шиш, шиш, шиш. Мус жеда куьгьне шаблонар дегиш, рикӀиз лагь жуван, хьурай адаз ван. Гъил, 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 жемир акьван вил, вил, вил. Гьар майва емиш жедалди дигмиш, чапхун ийиз гъиз вегьдедай тефиз. Базардиз физ гуз къачузвайбур куз, гьикьван хьуй вишер, мангалар, шишер. Дегишрай ви, чӀуруд ятӀа ви. Уьмуьрдиз килиг, жемир вун эксик, чӀуру тар акъуд къенидин лик. ТахьайтӀа вахтсуз фида вун чилик. Бес, бес, бес. Нефс, нефс, нефс. Аферин. Хъсан шиир я. Халисан. Кур хуьруьн руш. Вирибуру лугьузва. Вирибуру рушариз манияр лагьана Кур Харви рушаз вач, Миграгъ рушар, табур вири. Зун Кур Харви рушаз кхьенца. Гила. Кур хуьруьнви руш. Юкь шуькӀуь тир таза жуван, хъуькъвери яру викӀегь кӀубан, дамах чагъ физ виликай, хабар яхъ тӀун зи рикӀикай. За валай гъил къачудай туш, Кур хуьруьнви гуьзел тир руш. Я бахтавар къаму жейран, вун акуна, вун акунихъ я зун гьейран. Вун са куькӀвей шем, чирагъ я, дигмиш хьанвай пӀинид багъ я, вун зи рикӀи чӀугунва хуш, Кур хуьруьнви гуьзел тир руш. Девлетда вил туна вуна, ягъалмиш жез тахьуй суна, писни хъсан алцумна дуьз, ша азизди вун заз гъуьлуьз, яшинда вун тахьуй нахуш, Кур хуьруьнви гуьзел тир руш. Мийирна зун зи ширин чан зай, залай гъейри жагъич ваз тай. Разивал це, гумир на наз, чун къвен куьниз лишан кутаз. Я азиз тир цӀавуз-цӀин къуш, курхуьрий ви гуьзелдин руш. Сагърай, сагърай, сагърай. Ибрагьим Халил Рамазанович, квез табий тушир роляр авани? Квез четин къвезвай роляр, куьниз ам тунвай са интервьюда куьне лугьузва, ихьтин, куь хабар кьурла, квез гьи роль бес жезвач лагьана куьне, Дон Кихот лагьана. Дон Кихот ламанческий. Гьам, действительно. Гьам завай исятда 70-ла алатайла, къугъвазва. Гьа, ам муштери, Ягълавични кьилел алаз. Кьилел алаз Ягълавич види? О. Агьа, Дон Кихот ламанческий мукьвайда. Театрди планрик кван гьада, мицикиз? Четин я. Четин я? Ахпа са аялриз гъвечӀи, са гъвечӀи зарафат, аялриз хьурама, аялриз. Муаллимди классдиз авай аялдивай хабар кьазва. Яцра векь незва лугьудай предложениеда существительное гьинал жеда, Идрис? НикӀе, муаллим. Идрис, и чермир са твадайди я, хабар кьазва муаллимди. Багъманчиди адан кицӀ ксанвайди, муаллим. Инсанрин электрикдин эквер акъатдайла вуч ийизвай, Идрис? Эквер пул гузвачир, муаллим. Чукурди мектебдай хтай Идриса дидедивай хабар кьада. Диде чан, трансформатор вуч шей я? Трансформатор куьтягь я, чан бала. Гьадани 380 къачузва, 220 харжзава, амайдахъ йифиз куьчейра ар язва. Руша дахдивай хабар кьазва. Дах чан, эгер дидевал гьал тавунайтӀа, вун гьикӀ жедай? Дуьньяда виридалайни бахтлу жедай, чан руш. Куьн кӀанибур бул хьурай. Квехъ девлетлу зул хьурай, мал-къарадин дул хьурай, къулал ргаз чул хьурай, тавадани гьерен кӀул хьурай, юкьва гьар кьуьчӀул хьурай, жибинрани пул хьурай, банкарани пул хьурай. А пул жуван дустарихъ нез хъвадай квехъ тӀул хьурай. На гьам виридаз авач. Ам хьана, хьана, абуруз ман гзаф хьанва. На ам сертда ам авач. Цавай фидай вили лифер куьне гьиниз луж авуна, 800-дай лугьуз дуьдгъвер пагь чи чандиз гуж авуна. Дигай къар хару ягъай кала авай къацу мухар, са мажибдал чӀехи хизан гьикӀ авурай за тухар. На яцариз иш лагьайла, яцарикай шивер хьурай, тараллай хъипи пешер квекай евро вешер хьурай. Гьахьтинбур. Ибрагьим Халил Рамазанович, чаз аквазва куь са театрдал гъейри шииратдани кӀвалахзавайди, газетриз гьелбетда куьн акьван шиир акъатзавач, ятӀани межлисра, сегьнейрилай чаз куь ван къвезва, куь сес ихьтин яб гуз хуш сес, тембр лугьуда адаз. Гьахьтин ам авазва. Рагьмет хьуй Аюббег Камилов. Рахазва Махачкъалада. Куь, заз чиз, куь муаллимрик сад Сайдумов Абдукъадирни я са сеферда куь са межлисдал, чи Абдуселим Исмаилова лугьузва, халкьдин шаир. Абдукъадир Сайдумов авачиртӀа лугьузва, Ибрагьим Халилни жедачир лугьуз, гьада куьне гьадан гел давамарзавай къайдада. Гьихьтин кас тир гьа рагьметлу кас? Гьаданни гзаф рикӀ алай тир. Абдулкъадир дах, действительно, ама чаз несигьат ганвайди ада. Ада чаз бязи ихьтин вуч вич трезвый вахтунда, ада вуч вич дуьз рекье твадай тир. Ада икӀ авуна кӀан чан, икӀ хьана кӀан да. Сегьне ими четин кӀанзавай чка я. Инал гьатӀана гьазур хьана, пердедик. Пердедик гьазур хьана, гьазур хьана. Ада патрон хьиз ацӀана, экъечӀна кӀанзавай сценадиз. Вуна ами образ лугьудайла. АтӀана ихтилатарна, ана вуч са маса гана, ва образакай фикирна, экъечӀна кӀанзава, а фикирна давамарна кӀанзава ина сцена. Ана ахьтин чаз несигьатар гудай тир. Ахпа вич зарафатчи, зарафатчи итим тир. Чи халкьдиз кӀандайбурни гьахьтин зарафат лайла. Сегьнеяр я. Ахпа ада зарафатар вообще интересный зарафатар тир, зарафатар. Ихьтин рикӀел хквезва чи лезги театрни 116 лагьай йисуз. Шамхал Идрисовалай башламишна, Ахцегьлай башламишна, са еке уьмуьр атана, гзаф жуьре гзаф актёрарни хьана, гьар жуьреярни хьана, гьа и тарихда лезги адан театрдин. Адан мумкинвилерни дегиш хьана театрдин, гьа девирдиз килигайтӀа, Багъиш Айдаеван девирдиз килигайтӀа, исятда мумкинвилер гзаф хьана. Гьа мумкинвилерикай исятда чи рикӀел хквезва, са вахтара лап дарда авай, мажибар тӀимил тир, гьукуматдин патай куьмекар авачир, исятда чаз артухвилер хьанва, квез ихьтин путёвкаярни гузва, мажибарни мумкин я са тӀимил кьван хъсан хьун, гьакӀни куьне патарилай режиссёрдиз эверзава. Исятда чаз, яни, чи директор атанвай кас, Динара Мурадиновна, гзаф рикӀ алай искусстводал, жуван лезгийрал рикӀ алай, ада чӀал вичиз алахъна чириз, лезги чӀални хъсандаказ ривач хьайи. Ада гьам атана, гьам атана, и юбилейный театрдикай юбилейный ам, концертни ам тир ман, киноахорда дарамат акъваз гадарнавай. Идакай ацӀабуру са куьмек гана, са шей авуна. Но ида не годится лагьана. Ида лагьана жедач лагьана хьи, цӀийи кьиле фундаментдилай башламишна, вири къулайвилер ганва, авайди къавал кьван, и артистриз хъсан кӀвалер, хъсан, яни, репетицияр, чкаяр, хъсан залар, михьивал, къецелай къене вири хъсан шартӀар ганвайди, къулай шартӀар ганвайди артистриз Динара Мурадиновна. Гьадани и чи Имам Музамудинович Яралиева. Гьабуру вичин фонддай куьмек гана, исятда гьада фонддай ахъайзавайди я, бесплатно ахъайзава. Чан алачни, жегьилрал. Фин вучиз са 10 кас аниз. Хъсан, абур, исятда 10 йисалай куьтягьна абур. Са 10 кас фена хьиз, кӀелна, грамотный инсан, высшее образование авай. Вун гьина хьайитӀа, вун кьабулзавайди. Куьне исятда Щукинский театральный институтдик рахаз куь, гьаниз тебрик, эвер гана кьван. Гьаниз кьабулзавайбур, гьаниз кӀанзава 10 кас. 10 кас кӀанзава, жеда 15 кас кӀанзавайди. Вад режиссёр кӀанзавайди. Чаз режиссёр авач. Ибрагьим Халил Рамазанович, гьа и суал эхиримжи хьуй, заз чиз, куь тежриба авай пешекар яз, театрдиз саки вири уьмуьр бахшнавай кас яз, вуч авун лазим я чи театр, чи руьгьдин бинеяр хкажун патал, чи чӀалан месэлаярни векъидаказ акъвазнавай чаз ам виридаз малум я, куь фикирар гьа и месэлада? ЧӀал. ЧӀал галачир, чӀал авачир инсан, инсан туш чӀал. Жуван лезги чӀал, лезги чӀал жуван. Квахьзава яваш, где-то тутар авахьзавай къурбана, яваш, вот авахьиз, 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 яб тагуз, кьуьл гузва, бязибуру кьуьл гузвач, амма къвазва, къванди са мел ийизва. Им кьуьл гуз. Инал гьабур кӀватӀна кӀанзава, я чи чӀехи устадар алахънава гьар са келима жагъуриз. Ана мукьвара чаз Турциядай хтана са агъсакъал. Ада лугьузва вичи, зи аялриз вирида чизвайди чӀал, вуч раханар ада Махачкъалада. Михьи чӀалал рахазва, чаз чи рикӀел аламач даже, гьада рахазвай къайда, гьада лезги чӀалал рахазвай къайда, гьада чизвай ам гафар, ада куьгьне гафар чи. Чи вири рикӀел алахъна. Ада лугьузва, зи аялриз вирида заз чирнавайди я лезги чӀал. Ана хтана итим. Гьикьван хъсан рахазва, гьикьван чи рикӀиз чими жуван чӀал. Маса чӀаларни чир я, гъуьрваза мавада. Жуван чӀал чир хьанвайди устадвилелди, хъсан гъавурда гьатна. Гьабур кӀелна кӀанда. Гьамиша кӀелна кӀанда. И лезги газет са гьар къуз, гьар хтайла гьа муьфтеда. Им ахъайна гьакӀ са бат хьайи кӀел. Урусдал рахаз. Я урусдал рахух. Урусдал рахух. Вуч, вуч чӀалал рахух. Жуван чӀал, кӀел, жуван чӀал. Жуван аялдиз, жуван аялдиз чира. Им фу я, им къафу я, им еси я, им къатух я. Гьар са шей чира, яваш-яваш, гьар къуз кьве-кьуд гаф, кьве гаф чира. Аялдикай аял жеда. Им вичин кӀватӀ кьун вичин лезги чӀал. Ничего, исятда кӀанзава абуру, не, исятда аялри, ани, Кьасумхуьрел, дворец культурыди. Хъсан шиирар кӀелзава аялри. Хъсан чӀал чизва, лезги чӀалал рахазва хъсандаказ. ГьакӀ къвердавай, къвердавай абур са вучни гана кӀанда. Куьмек. Са пулди куьмек гана кӀанда аялриз. Абур шад жеда, са вуч ятӀа авуна кӀанда. Гьадан и гьашкъ къведа аялдиз. Ибрагьим Халил Рамазанович, чаз куь акуна, куь фикирар акуна, чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе чи гуьруьшдиз атана, куь мугьманарни, заз чиз, квел вил алайбур авачиз туш, кӀвалера авазва, квез чандин сагъвал гуй. Чна сифте лагьайвал квез 100 йис, лугьудайвал, капитальный ремонт галачиз сегьнеда уьмуьрда мумкинвилер хьуй. Хьуй, куь яратмишунрин генани цик акъадрай. Сагърай куьн. Чан сагъ хьуй, Низамудин стха, ви чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй.